le amah thangṭhat kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Le tuzaan ah mino zaan a si nain kannih bu he mino he upa he tamlak ten kan ra chuak hna i hi bantukin Bawipa kan thangṭhat khawhmi a sunglawi tuk. Cun zan ah thlacamnak zong kha nan i tim hna, mino tukum nubu zong. Cun tuchun ah minung 17 thlacamnak ah kan ra kho hna i tukum hi Bawipa nih a biakinn thiang hi thlacamnak ah a hman taktak lai ti ka zumh i tha nan tha in thawhter chin hna selaw, Bawipa dah ti lo nih cun atu kan ton cuahmahmi thil hi zeihmanh vawlei ah teinak kan hmuhnak ding um lo. Bawipa tu au ṭhan hna law sawm hna usih, thla cam hna usih. Mino zong tuzan bantuk ah thlacam nan i timhmi kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan pulpit hi a hong kau ngaingai cang. Hika hi an van kan kauh piak i rian a kan ṭuan piaktu, re a kan theih piaktu Neku pa siseh, Bawi pa siseh, cun Cyrus pa siseh, cun Rebecca pa siseh, cun a dangdang rawl a kan chuan piaktu aa teltu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. A thar in lunglawmhnak langhternak kan zapei beng hna si aw. Tlamtling khitkhet ten zeizong te a um chin lengmang. Tuzan thawngṭha ka chim ding hi ka chim hlan ah Bible ca kan rel lai, cun cun thawngṭha kan kal te lai i mino he aa pehtlai deuh lai i upa zong chungkhar kan dir tikah hi aa pehtlai ko. Kan dihlak ten kan ngai ṭin hna lai. Zaangfahnak ten a dir kho paoh kha Bible ca ka rel tikah kan dir hna lai. Bible kaa thimmi cu pakhatnak ah Phungthluk bia ngan 14 a hme 12 si lai. Phungthluk bia 14 12. Ka hnung in ka zul u, lam dik tiah na ruahmi kha thihnak lei kalnak lam a si kho ko. Lam dik tiah na ruahmi kha thihnak lei kalnak lam a si kho ko. Dang pakhat Peter kuat khat a ngan panga a hme pariat ka van rel lai, ka zul. Fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kan ṭhu hna lai. Thla ka cam lai. Bawipa, tuzan na bia kan i hrawm dingmi nih hin kan thinlung ah ralrin zathiamnak le kan nunnak hi a sunglawi tuk i cawisan na duh nain kan pawngkap ah a rawk duhtu a um peng i ralrin zia kan thiamnak hnga le Bawipa le Pathian chikkhat or duhnak, chikkhat taksa nuamhnak, Bawipa le Pathian hawikomh i thim thiam lonak le Bawipa le Pathian kan thinlung saduhthah hman lonak nih hin sual in a kan thlak i nangmah mi sinak in Satan bantuk ah kan chuah ti hi kan theihthiam na i na bia nih hin ralrin zia a kan thiamter khawhnak lai na salpa nih Bawipa kaa timhtuahmi leng in Thiang Thlarau nang rian ṭuan law kan thinlung ah luhter law mino hna thinlung ah luhter law rawhnak in kan luat khawhnak lai na bia hin ka Pa kan sinah a thar in Thiang Thlarau in bia chim ṭhan dingin nangmah sawm buin Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Si tuzan i kan chim dingmi hi ka chim cia bantuk khan mino ca tiah kan ruah nain upa ca zongah biapi taktak a si. Hihi kan dihlak tein thawngṭha he fel tein ngaih i zuam hna usih ti kha sawm kan duh hna. Duh thimnak chikkhat kan thiam lomi kan rawl a ṭam tuk ruangah maw asilo sile thil kan mit thit tuk ruangah maw asilo law kan lung nih thil pakhat khat a duh tuk ruangah maw asilo sile kan hawile nih zei kan ti lai an kan forh ruangah maw asilo sile kan pawngkap nih an tuah cio ruangah maw thil pakhat khat kan i thim sualmi le kar kan hlang sualmi nih hin kan chan chung caah zeitluk in dah thil chia a chuahpi ti khi lungfim a hau ngaingaimi a si. Kan pawngkap ah Satan hi lunglawm te hin awi hliahmah te hin khua a sa ve lo le mi zeizat dah ka rawh khawh hna lai, mino pazit dah ka rawh khawh hna lai, tlangval no pazit dah ka rawh khawh hna lai, nungak no pazit dah ka rawh khawh hna lai, nutung pazit dah ka pialter hna lai, patung pazit thla an thinlung ka merh khawh lai ti kha aa bawh pengmi a si. Cuti mi a tuah tikah cun chiandeih bantuk khin a aw khi a ngir peng lo, a hrang peng lo. A cheu ahcun dawtu aw te a lo lai nain a chungah khin khatnak in a khatmi si lai i a cheu ahcun na cungah zaangfahnak ngei tukmi a lo lai nain a hnu ahcun nangmah rawhnak aan hruaitu aw zong a si khomi thil kha a um. Cucaah cun cu ruangah cun mi tampi Pathian mi hna thawk in mino tampi thinlung phuhrunnak le a tling lo bantuk in i ruahnak le a hnu ah lungdonghnak le Bawipa ralṭha tein zulh ngam lo zulh ngam lonak tiangin thlacam zong ṭhiṭha cam ngam lonak in le mi hmai zongah chuah ngam lonak phurunnak tiangin Satan nih mi a thlem tawn caah hin cucu kan i hrim vai kan i ralrin thiamnak hnga ding caah tuzan ah thawngṭha ka chim dingmi hi a si. Zeicahtiah cun Pathian nih kanmah tluk in vawlei cungah minung tluk in a sermi a sangmi kan um lo ti kha kan theih. Amah he aa hawikom kho le vawlei cungah thil zei nan duhmi paoh khi nan hmuhmi rian ṭha tiah nan ruahmi paoh khi a tuah khotu dingah naa tum, cawtum, chiandeih, vuipi kha thim lo i nangmah le keimah mi hme tete zong hi a kan thim i cucu a sunparnak langhtertu dingah a kan fialmi kan si caah a si. Tucu kum kan tlangtar kan theih bantukin kannih cu khuaruahhar le ṭihnung in sermi kan rak sinak kha cuka zawn te a si caah Satan nih thlak aan duh peng lai, hrawh aan duh peng lai, fir aan duhter peng lai, thachiatter aan duh peng lai caah cucu kan tei khawhnak lai ralrin zia kan thiam khawhnak hnga ding caah tuzan thawngṭha ka chim dingmi a si. Bible ca chungah cun hi thil minung pathum in ka chim lai. A pakhatnak ah Esau kan hmuh. Esau cu sabuti kheng khat ka khat ah fa upa rocotu sinak ah a zuarmi a si. Kha kan dihlak tein kan theih Jakob le Esau cu chuak khat an si. Esau cu hmasa chuak a si. Rocotu dingah a fa nih a duhmi a si. Salnu hmanh nih hin nupi pahnih an neih ah Judah mi chungah hin an nupi duh lo deuh hi salnu a si lai le cu salnu nih cun fa upa a hrin sual ahcun cu salnu fa zong cu fa upa sinak kha pek phung a si cu right cu Esau nih na neih sihmanhsehlaw Bible ah kan chim poah hin Esau le Jakob kan ti bal lo Jakob le Esau kan ti zungzal zei ruang tiah cun fa upa sinak taktak a cotu cu Esau kha si loin a nau Jakob nih a co cah khan si a chuahnak in rocotu sinak right a nei a pahnihnak ah a pa nih thluachuah pek tikah amah kha pek a duhmi a si fawn Silo mei, a chuahnak in fa upa a si. Cun a pa hrimhrim nih fa upa a si i ro pek a duhmi a si i cucu a birth right nuhrin vo ah a tingmi upa sinak kha si. Sihmanhsehlaw a rawl a hong ṭam vuaimai i a rawl a ṭam tuk tikah cun a hong tlung i a naupa Jacob nih sabuti a rak chumh i bete a paih rua ka ti a sen tiah a chim. Na thil sen te kha hong ka pe ti. Hika hin Bible ca nih a chimmi cu a mak ngai te cu Genesis a ngan 25 33 34 kan a rawl cu a ṭam tuk i ka rawl a ṭam tuk kha thil sen te kha ka pe tuah tiah a ti. Cu ruangah cun Jacob cu Edom tiah Edom tiah min sak ti si. Edom timi thil hi a sen tinak a si. A chuah hin anih cu sen deuh khin a chuak i Jacob a halmi rawl zong kha sabuti a chum le anih nih hin betem ah paih hnga zeidak a sen deuh te khi rak si rua. A sen phun ci khi si. A senmi a duhmi a si. Amah zong a senmi si caah Edom tiah nickname an pekmi a si. Sihmanhsehlaw Jacob nih aa thawh i fater sinak kha na ka pek ahcun kaan pek lai tiah a ti. Fater sinak kha Jacob nih cun a rak bawh peng le anih cu right a nei lo fa upa si lo pakhatnak a pahnihnak thluachuah a petu ding a pa nih khan amah caah chiahmi si lo. Zeiti hmanh in a conak ding um lo sihmanhsehlaw a thinlung te hin a rak duh pengmi a si. Le fa upa sinak kha ka pe tiah na ka pek Esau nih cun a ṭha ko ka thih cang leh lai cu teh fater sinak ko cu zei ah dah kaa tuah lai ti khi si. Who cares about being the eldest one? Aho nih dah cucu zei ah a ruah? Bia kaa khat te a chimmi cucu a ruahmi zong si. Rawl kaa khat kha zuhoi khuat khat te kha sen kilkel tein ummi dur khat te kha hrai khat te kha mithi ngaimi te kha Khakha anih cu ka rawlṭam tuk cu teh ka thi leh cang lai cu teh a ti. Bawi Jesuh he cun ei dang ee. Bawi Jesuh cu ni 40 le zan 40 Bible nih a chimmi cu ti lo le rawl lo ti si. Anih cu nikhat ah a si ko lai cu ni 40 le zan 40 cu si bal lai lo cu a um le a rawl a ṭamh ning hi a ṭam taktak. Micheu cu kan rawl a ṭam lawng si lo, kan feeling hrimhrim ah hin, kan nun hrimhrim ah hin teimaknak timi a um lo. Thil hi ṭannak kan nei lo, i supnak kan nei lo. Ka rawl ṭam leh cu teh ti khi si ko. Rawl kaa khat ah taksa nuamhnak pawkhimnak thil pakhat te ah fa upa sinak kha a zuar. Esau nih cun biakam cu a ser i a fater sinak cu a hme 33 Jakob sinah a zuar. 34 ah cun Jakob nih changreu le pe hang a pek i ei a din hnu ah a tho i a kal. Fater sinak kha Esau nih cun zei ah a rel lo. Pathian fale sinak hi aw zei rel lo in rak um ding a si lo. Khrih ah rocotu kan sinak hi zei rel lo in rak um ding a si lo. Kan kaa hmanh hin zei rel lo ding a rak si lo. Sihmanhsehlaw Jakob tu nih cun a rak duh taktakmi a si. Atu ah hin aw Pathian fanu le fapa sinak raih timi hi rocotu sinak timi hi kan ṭhat ruangah a rak si lo dawh. Jesuh Khrih nih vailam ah a thisen hi a kan cawkpiakmi a si ruangah kan hmuhmi dawh si cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rocotu sinak raih timi hi nang le kei ta a si lo. A ngai ti cun fo upa timi hi Judah mi zongah a tahchunh rih. Judah mi pawl kha rocotu sinak raih a neimi an si. Cun kanmah nak a thiammi a ding i phung a zul kho tampi an um lai. Biaknak van ti ahcun aw Khrihfa hi a ding cem kan si bak lo dawh kanmah nak a felfel vulei cung an rak tampi dawh an biaknak ca thih zeirel lo a tam an rak tam tuk. Aa thap ngammi an rak tam tuk. An ziaza zong a ṭha ngammi tam tuk. Tuahsernak siseh law porhlawt awk si hnga sihmanhsehlaw Khrih in kan hmuhmi hrinnak in fa upa sinak a cotu kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan pekmi ca lawmhnak chim zapei beng hna usih. Hallelujah. Bawipa nih cu raih cu a kan pek. Nain Khrihfa nih kan raih hi zei lo zei ah kan rel lo cem rua tiah ka ruat. Kan raih hi kher hna usih. Kanmah kan raihnak in zei kan ti lai cunglei in raih kan neihmi nakin vawlei taksa duhnak in raih kan neihmi hi biapi deuh ah kan chiah tawnmi a biapi a poi taktak ka chim rih lai. Cunglei in thlarau lei in raih kan neihmi nakin vawlei cung taksa duhnak chikkhat ca kan raih biapi deuh ah kan rak chiah hi a rak poi tuk tawn. Thil pahnih raih pahnih a um i khoi dah na duh deuh lai, khoi raih khi dah naa tlaih deuh lai? Van lei raih khi ma naa tlaih deuh lai, vawlei taksa duhnak ṭamhalnak ruai a thomi feeling in a thomi raih dah naa tlaih deuh lai? Cucu US ah hin mino hna caah biapi taktak tiah ka ruah. Atu an mino tete zong US Pathian nih an hman hna. Siapa Cung zong a hman, Sia James zong a hman i Khrihfabu kenkip lo ah US bak ah mino sinah Pathian sinah aa pemi mino tete Bawipa nih a hman cuahmah mi hna ka hmuh caah Bawipa min ka thangṭhat si. Zeicah tiah cun vawlei hi taksa right na khat mi si. Si lo mei? Freedom right hi a sang taktak mi si kan cu a tam taktak mi si. Cu chungin cun Bawipa pek mi maw biapi deuh kan chiah lai vawlei right dah timi kha biapi taktak. Jacob nih cun Bawipa pekmi right kha biapi tuk ah a chiah i Esau tu nih cun a taksa sinak in ka ṭam leh cu teh, ka hal leh cu teh, ka thi lai cu teh, a cu rai cu ei awk ma ṭhat, din awk ma ṭhat, zumhnak in a ṭhatnak kha a hmu kho fiang lo tinak si. Tuchun ah hin Bawipa nih mino vialte thlarau mit in hmuhter hna seh law cunglei in kan neihmi rai hi a rak lian deuh tuk ti thei ko hna usih. Hallelujah! Cu rai cu thlarau lei rai cu biatak deuh in kan ruah ding kha a rak si. Nihin ni an cu rai cu nei hmanh usih law voikhat taksa ṭamhalnak ruangah maw, taksa hiarnak ruangah maw, taksa thinlung duhnak ruangah maw, silose kan thin a hannak ruangah maw, asilosele kan lung a thawhnak ruangah maw, sual zong hi sual ah ruah lo i hawi phung cio zeidah a cu van lei thil cu ka hmuh khawh ṭung lo tiin thil hi zei rel lo a fawi te. Cu nih cun hawi dawt hna Jacob cu raih cu a co i a rak duh ziarmi si Esau cu a pa nih Jacob thluachuah a van pek taktak ni khua ah khan ka kaa lawng in ka chimmi hmanh hi pei maw Biatak tuk Pathian nih van nih zei ah hme a cu fa upa sinak cu ka thih leh lai cu teh timi kha Bawipa nih action rak ziar ko hi ti aa chir tuk i thluachuah a duh tuk tikah khan a naupa nih a rak coh cang. A ṭap len nain cu rai cu a hmu kho ti lo. Nungak pawl thianhlimnak nai hmuh khawh ṭhan lengmang mi a si lo. Tlangval pawl si lo mei? Pathian he i pehtlaihnak hi zung le zal kan rak sakmi zong kha chikkhat ah rawk khawh a si. Din le i sumnak zong hi cu hlan vialte dah sum nan tu hnu ah zan khat te ah rawh khawh a si. Sacek an chuanmi a senmi te cu sabuti cu rawlṭam caan a tho ngaimi lo nain a pawkhim hnu ah cun a zei khi poi ti lo cu van i chir te khi caan tawi te chung ta khi dawk si ko cu ni 40 zong rawl ulmi si lo cu. Sihmanhsehlaw thluachuah hmutu pa nih thluachuah a hmuh nikhua ahcun i chir len hmanh sehlaw anih caah cun thluachuahnak timi kha a sung cang. A naupa nih a co cang. A pahnihnak, cucaah cun zei paoh hi kan lung a thawh tikah kan lung va tho ko seh, phundang van ruat ko sih, kanmah lemnak thi thlemtu ding thil tampi, Satan nih thil ṭhalopi zong dawh ngai in an hmuhter ko lai cu, silole thil chiapi zong ka awnem ngai in an chawnh ko lai cu. Awnem paohpaoh hi kanmah satu an si lo, a kan dawtu an si lo. Khua caan zong awnem paohpaoh hi a kan rawktu ding thil caah awnem zong an si kho men. Mi nih zaangfahnak kan hmuhmi zong hi a ngaite tiah cun khua caan ah zaangfahnak tiah kan ruahmi hi kan i phu lo tiah kan ruahmi zong hi kanmah thlemtu an si kho. Khua caan ah cun kan nih good opportunity caan ṭha tiah kan ruahmi thil zong khi Bawipa he ruah lo i kan hmuhmi kan i lakmi khi lam a kan pialtertu si kho. Cucaah cun phungthluk bia a ngan pathum a hme pangan paruk kha a biapi taktak. Bawipa kha kan hnung in ka zulh. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Phundang ka chim si aw kip kha ah hi cu a hmaan bak lai ti ruat hlah usih. Caan ṭha paohpaoh kha hihi cu a si bak ko tiah ruat sual hlah usih. Cuka zawn tiah cun zei paoh kha Bawipa kha chim ta hna usih. Hallelujah. Bawipa kha chim ta hna usih. Na kalnak kip ah kan hun ka zul ṭhan. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Kan kalnak kip ah Bawipa kha hngalh i Bawipa kha i roih i Bawipa kha chimh i Bawipa kha hngalhter i Bawipa in a thomi decision sungphiat chiat asilosile biathleknak kan tuah tikah khan kan lam kha Bawipa nih a kan tluanter lai timi kha Pathian bia umkal ning si. Samson cu Pathian nih a chuah hlan chiti thuhmi si. Sam an ṭhawnnak a pe i a nu le pa sinah tiammi cu chiti thuhmi si caah mitsur ruangin a chuakmi zei paoh a ding lai lo ti si. A zu a si ah maw, a hang a si ah maw, a tlai a si ah maw, a tawng lai lo ti si. A lu cerep nih a tawng lai lo. Zeicahtiah hi mi pa cu a ṭhawng taktak lai. A pakhatnak ah supernatural strength, supernatural strength, khuaruahhar ṭhawnnak minung sawhsawh nan neih lomi. A pahnihnak God's anointing, Pathian chiti thuhnak cucu a comi si. Sihmanhsehlaw Samson cu biaceihtu a ngan 33 a hme 14 ah kan hmuhmi cu a nunning ah Pathian nih chiti a thuhmi sinain a tlonlennak cu zum lotu sinah a va tlong leng. Kha vawlei in a fawite cu Pathian nih chiti thuhmi hi kan uar tuk, biapi tuk ah kan ruah, a ṭha tuk kan ruah asinain Pathian chiti thuh ai tiah kan thinlung hi a umnak hmun hi a rak biapi taktak. Kan tlonlennak hmun kha rak biapi taktak. Komh lo ding hawi komh sual lo kha biapi taktak. Tuah lo ding thil umnak lo ding society ah va um sual lo kha biapi taktak. Cucu Samson nun kan hmuhmi si. Samson cu van tuak hmanh law a mak ning cu Samson cu a hung chuak le a tawinak an chim ko sih. Filistin khua a va kal le nungak pakhat kha a hmuh le ka pa ka ṭhit piak ti a pa nih khan pate a si kho lo, kanmah miphun lakah hin hi tluk nungak an tam ah hin ahote tal na duhmi um lo maw? Kannih cu zum lotu cu ṭhit phung si ṭung lo, cuarpar tar lomi miphun an si ti. Samson nih a lehmi cu ka duh leh cu teh ti, ka duh leh cu teh. A feeling, Amah duhnak kha biapi ah a chiah i Bawipa duhnak kha biapi ah a chia lo. A khan sa chiat ka duh. Nu pawl hi kan feel ole em cu nu lawng hlah e pa zong hi kan si thiamthiam. Khua caan ah cun kan khan sa chiat paoh hi a hmaan tiah kan ruah. Samson kha a pa nih a si lo, a si lo a ti a duh lo. Sihmanhsehlaw Pathian Samson bia kha el awk ṭhat lo caah a nupi nih an vong nupi an ṭhit ciar. Le cuka nungak a leng cu voikhat cu a ngan 14 biaceihtu a ngan 14 a hme paruk ah khan a chimmi cu cun Bawipa thlarau cu ṭhaw ngai in a cungah khan a tlung i chiandeih cu meheh fa thleh boh bantuk in a thleh boh ti ah nungak a lennak khual lam zong ah hin Bawipa rak um ko cu harnak a ton ahcun chiti a thuhmi pa kha nungak a lennak lam ah khan chiandeih na rak bawh cu chiandeih nih wow a van zuan hnawh le aa tlaih le meheh fate a tawng bal mi nan um meheh fate na tawng bal ti a der te ko lo mei nga meheh fa cu a nem tuk cu Samson nih cun chiandeih a tum mi a ngan bik hi dawh meheh fa thleh bo chikkhat ah thleh ko cu a ṭhawn khawh ning cu Pathian thlarau in a khat. Hika kan hmuhmi cu Pathian thlarau in a khatmi paohpaoh hi tukforhnak an tei tinak kha a rak si theng lo dawh. Tukforhnak an tong ṭhiamṭhiam ko. Micheu nih cun Pathian thlarau in a khat ahcun a ka control lai le sualnak hi a fi bak in ka fi lai, zu hi ka fi bak lai tiah dawh kan ruah cu kan i palh ngai cu a si lo cu nungak hna hi ka fi lai tiah kan ruah cu a si lo. Kum 50 le kum li ka si cang nungak ka fih ka thei bal lo. Joy nu pin ah nungak a thli tin ka duh ve ko. Ah cu ni aa dawh bak ka timi an um ve ko. I pheh hlah u tar zong hi nu zong nan si kho men cu ah ni tan pa cu aa dawh bak timi nan um kho men cu. Tukforhnak timi hi a kum thu zong rak si lo. A ho sin pa um i phe awk ṭha bak lo Bawipa nih a kan hmuh viar ko cu. Puitlin ten chim ko keimah lawng ah ṭhin ka luai hlah mu keimah kaa phuan tikah hin mu ka sinai sai lo nan si cio Samson Pathian thlarau in a khat chikkhat bak ah a ṭhawn khawh ning cu chian deuh kha kheh bauh viar ko meheh fa theh bauh bantukin cu zong cu lenglei chiandeih hman kha sehkan pai na a thleh khawh nan a chunglei mei al cu that kho lo a chungah mei alhmi cu a that kho lo. Lakharuh in minung thongkhat bak thah hna. Lakharuh pakhat bak a tlaih le cenghngia pahlei thum bak a tlaih le an lo cenghngia pakhat tlaih hi LCC pa hi kan fial hna si lo a tlai kho kan um hnga maw ka ti. Samson hi a tha a cak lawng si lo tlik hrim a ṭhawng tinak cu cu a ṭhawng tuk. Hi kan tlik ṭhawng cam tlangval a ho thil si hnga? Zote va si hnga maw? Thawngpi thil si hnga aw? Cenghngia pakhat in dawiter hna usih law zeitin kan um hnga mu? Pahlei thum bak a tlaih cu ni cu. Hoi bawi neih khoi kan hlawm. Bawi neih kha pei a ṭhawng bak cu a kan huai a huai vek ko hna cu. Si lo mei? Nan i paih kan hmuh hna nan nan ṭhawn khawh ning kha thawngpi te pawl. Nan ṭhawng bak. Khua caan ka ruatmi cu Pathian thlarau nih hna an umpi hna tiah ka ruat pah. Sikoloma bawi nei nai bawi nei vang kau ya van thlak le van tar mi cu mak tuk cu. Ka mitthlam ah cuang ngai cu ah bawi nei hi ah mak tuk e ka ti. Pathian thlarau cu Samson cungah khan um cah khan chiandeih zong kha chikkhat te a thleh bauh viar. A tlonlennak a hmaan lo caah warning ummi cu nungak nih khan na ṭhawnnak te hi hong ka pe ti. Ka uson cu ei na ka daw bak lo. Nungak mitthli dar keu khat lo Samson cu tluk a ṭhawng a pil man a phum bak a phum. Uson cu ei na ka dawt ning na lungtak si lo. Na ka daw taktak lo ka chung na kan rawh vial ṭah hnawh lengmang. A ngai te ti cun tukforhnak hi a hrial hrial ding si cu. Samson nih khan a tlonlennak aa ralring lo caah nungak mitthli dar keu khat lo ah khan a pil viar cu tluk pangan papum ru ṭha cu. Cenghngia pahlei thum a tlaimi cu nungak mitthli a rak hnun tuk aa seng tuk rua a seng bak. A tlaih bak. A donghnak ahcun a ṭhawnnak kha mi sin i langhter lo ding, rianṭuannak langhter dingmi kha a ṭhawnnak secret kha a phuan. Cucaah cun cu tluk mithlawng cu an tlaih le zeithah cang A donghnak cu a mitcaw. Sihmanhsehlaw Pathian sinah thla cam tikah a ṭhawnnak a hmuh i teirul a cham khawh nain a teirul cham khawhnak amah le amah i thahnak zong aa cil chih. Zeitluk ka chim duh tiah cun Samson zong hi hitin a rak si. Unau hna, tukforhnak timi hi a pawngkap ah kan i hel tuk ahcun kan tei kho cio lo. Thlarau i a khatmi zong tukforhnak pawng i aa zelmi hrat cu, hawikom a thiam lomi hrat cu a poi taktak. Cucaah cun Samson bantukin LCC tlangval pawl cu tlu hlah usih mu. Si mei? LCC tlangval nungak pawl cu Samson bantuk si hlah usih. Bawipa lei ah kar a hlangmi si hna usih, a ṭhawngmi si hna usih ti kha tuzan ah chim ka duhmi si. Peter kuat khat a ngan panga a hmel 18 ah fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl awk ah chiandeih bantukin a vak cuahmah ti. Khua caan ah cun chiandeih bantukin a hrum men lai lo nain a pel te khin mi pel ve cu si lo mei. Chiandeih khi tluk khi a nganmi khi sa an pel ah khin an thawng theih har taktak. Cakei zong khi an si. Thawng thei lo tein hnah chawl ro lak an kal hmanh thei lo ding khin dawh an kal khawh ve cu. Zeicah cun thei ding an kal ahcun phrak a ti sual ahcun sa kha a tli cang lai cu a lau lai le. Satan hi Satan ka si ti a aw kan fian khawh nak hnga lo ding caah thawng thei lo tein kan hnaka te a thli tein a ra kho peng. Zeitik caan poah ah kan pawngkap ah a kan seh hnu lawng ah khin aw theih khawh si khin a ra kho. Zeicahtiah cun Satan zong hi a fim tuk le chiandeih pi bantuk khin a ra lo cu. Ki a neimi pi, a mit aa thlermi pi, silose a mit a rangmi pi bantuk khin a ra lo cu. A tin a saupi, a ho a saupi khin a ra theng lo cu. Ai, kei cu na ka daw taktak bal lai lo hei ti hrawng hna hna khin a rat ko cu. Khuaruahhar sining cu chiandeih te hna, ramsa te hna khi sazuk fa onh te hna dawh an thiam cu. Sa an lem ah khin mihro zia zong an thiam. An hrum ah khin sa khi an chimmi cu hlingbur lak an um ahcun an umnak bak khin an i ṭhial bak lo, a thir bak in an thir an ti. Cucu an pawng ummi kha an hmuh hna an tlaih hna. A chel ahcun a si fawn lo, a lem zong an thiam. Sakhi fa onh te hna kha an thiam an ti cu kek ti bantuk te hna khin an awn le khakha ramsa nih an fuk tik hna an rak seh ko hna cu. Satan hi cu bantuk cu si. Kan pawngkap ah mino pezatla ka rawh khawh hna lai. Innchungkhar pezatla ka ṭhen khawh hna lai. Mi zeizat bantuk dah phurung le kamkan ka chiah khawh hna lai ti dawh aa zuam pengmi si cu kan pawngkap ah a vak peng. Cucaah cun fimkhur tein um ding si. Judah Iskariot kong khi Luke thawngṭha bia a ngan 22 ah kan hmuh. Anih cu zultu 12 lakah chawkeng a rak si i phaisa he a rak duh ngaimi si a lung chung tein phaisa keng. Mary nih Bawi Jesuh Khrih anoint a tuah i chiti thu zong khan a cu vialte zihmui man ko ngai kan bawipa hmai van kheh cu sifak bawm hna seh a ṭha tuk ti cu zuar hna seh keimah nih tangka keng ning ti kha duh ko lai cu thli te khin a donghnak ah cun a bawipa rawinak ding caan offer an tuah salo mei offer an tuah phaisa 30 kan in pek lai ahodah Messiah cu a si Jesuh cu a si timi kha na kan chimh khawh bak ahcun ti si phaisa oh ka chan chung thla ka rak cammi hi kan bawipa ka zulh ahcun a fim tuk le ka sining ah ka theih viar vei zeihmanh a miak ka hmu lo hi 30 cun lo pakhat ka cawk khawh te cucu pei maw ka rak nun hnawh chan a si atu hi a caan ka tlolh bak cun si kho bak lo ti le puluk tawite decision a chiah khawh a bawipa cu a zuar taktak le a phaisa cu a ca man nei maw tiah cun aa chir tuk na ngah lo a thinlung hi ṭihnak na khat a thinlung hi fahnak na khat a bawipa a zuar cah khan a neh hnu bik ahcun amah le amah zong i thahnak a chuak a phaisa kha a thinlung a man a si ti lo phaisa hna hi aw hi zat kan hmun a ṭha tuk rua lai kan timi khi Judah Iscariot phaisa hmuh bantuk an si khawh si cu hi thil te ka tuah khawh bak ahcun a si ko lai kan timi hi kanmah thihnak zong a si kho cu Judah Iscariot nih cun ruat huaha loin sungphiat chiat a tuah i a donghnak ah khati khan a um ko Judah Iscariot cu aho nih dah a auh tiah cun Jesuh Khrih nih a zultu amah Messiah bak nih aa sawmmi si cu Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi tampi zong kha a hmu balmi a si Ka zumh ning ah minung 12 an thlah hna lio zong khan khuachia ṭhawl tu ah khan aa tel ve lai ti ka zumh. Mizaw hna damhtu rak si kho men. Amah pumpak zong. Sihmanhsehlaw zan khat ah chaw a duh ahcun a zuar viar ko. Pathian nih chiti thuhmi amah van le vawlei a sertu Pathian rianṭuantu sinak ah khan chaw le vate kha cash kha a duh deuh. Ha, cash kha a duh deuh. A zuar ko. Aa chir tuk i ka bawipa he pehtlaihnak ka ser khawh rua lai a ti le ani a nei ti lo. A caan a pe ti lo. A bawipa cu vailam thah awk in an tlaih cang. Zeihmanh a remh ṭhan kho ti lo. Second pakhat ah Pathian khuakhan a simi cu Jesuh Khrih thi awk in khuakhan mi a si. Silo mei Isaiah 53 ah khuakhan ci a si. Sihmanhsehlaw amah kut na simi kha a lung a fak tuk i zeitluk aa chir zongah kha kha a kir kho ti lo. A ngah ti lo. Zeicahtiah a bawipa an tlaih cang. Zaangfah va hal awk ṭha ti lo. Cucaah cun cuti te cun Judah Iskariot zong a dongh ko. Mino hna, opportunity ah kan ruahmi hi zeidah a si kho tiah cun kan Bawipa zuarnak zong a si kho. Chungkhar zuarnak zong a si kho. Pathian mi na sinak zuarnak zong a si kho. Cucaah cun opportunity paoh kha va lak hlah. Pathian thinlung kha kawl hmasa law mah fimnak i rinh lo kha biapi taktakmi a si. Hallelujah. Cucu mino hna kan ca thil biapi tak si. Chungkhar hna kan ca zongah. Atu ah patung ṭhaṭha Pathian mi hman khawh dingmi mi tampi Bawipa an dawt ko nain sungphiat chiat an i palh ruangah zeitin hla Bawipa rian zong ṭuan ngam lo an um hna. Nungak ṭhaṭha tlangval ṭhaṭha innchungkhar nu le va i rem te ding i daw tein um ko ding zei can dah phurung kamka in anmah lakkar hmanh an um lai i zumh ti loin zeicahtiah chikkhat tukforhnak ruangah a si. Cucaah cun a biapi ngaingaimi cu tukforhnak kan timi hi kanmah lawng nih ralring khawh a si maw ti rak si lo. A pakhatnak ah Pathian a kan pekmi right kha biapi ah chia hna usih. A pahnihnak ah kan pawng ummi ralring hna usih. A pathumnak kan pawng ummi lawng si lo, kanmah hrimhrim ah hin kan thinlung ah hin zeituk Messiah pawng kan um zongah thlarau mi hna lak kan um zongah kan thinlung hrimhrim hi rak i ralrin ding a si. A pakhatnak Bawipa nih a kan pekmi right hi a ngan tuk. Esau nunnak in. A pahnihnak Samson Bawipa nih a kan pekmi chiti thuhnak le a ṭhawnnak hi a lengah i pho tuk hlah usih si lo mei? Kan kan tlonlennak hi a rak biapi tuk. A pathumnak cu Jesuh pawng zong tlong leng hmanh usih law zeidah a si kan thinlung i veng hna usih si lo mei? Kanmah kha kan thinlung a diumnak kha Bawipa nih khan la ko seh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dir hna lai i thangṭhatnak hla nan i thimmi um ah.